Á Þeistareykjum hófst bygging 90 megavatta jarðvarmavirkjunar í tveimur áföngum árið 2015. Svæðið hefur verið til rannsóknar í 2 áratugi og býður upp á mikla möguleika til jarðvarmavinnslu. Frá upphafi framkvæmda hefur megin markmiði verið að reisa hagkvæma virkjun í samvinnu við hagsmunaaðila og mikil áhersla lögð á öryggis- og umhverfismál. Á árinu 2017 var lokið við byggingu stöðvarhús, lagningu gufupípa og viðeigandi búnaðar, auk þess sem borunum fyrir annan áfanga virkjunarinnar lauk. Stærstu verkefni ársins voru þó uppsetning vél og rafbúnaðar. Fyrri vélin kom á verkstað í lok árs 2016 og hófst uppsetning strax í byrjun árs 2017. Unnið var að uppsetningu og tengingum vél, raf og stjórnbúnaðar fram á haust þegar prófanir og vélinni hófust. Gengu þær vel og hefur fyrri afvélin nú verið gangsett og afhent til rekstrar. Afvél 2 kom til landsins á vormánuðum 2017 og var hafist handa við uppsetningu hennar samhliða vinnu við vél 1. Var vinna við uppsetningu og tengingar fyrir vél 2 langt komin í árslok 2017. Þeistareykjastöð, 17. aflstöð landsvirkjunar, var gangsett við hátíðlega athöfn 17. nóvember þegar iðnaðar og fjármálaráðherra ræstu afvél 1 í sameiningu. Vinsamlega hefjið samfösun Þeistareykjavirkjunar við flutningsnetið. Samfösun staðfest, vél 1 er nú tengd við flutningskerfi Landsnets. Helstu verkefni ársins 2018 eru prófanir á afvél 2, en miðað við að gangsetja hana á vormánuðum. Sumarið verður svo nýtt í loka frágangasvæðinu og markar það verklok á helstu framkvæmdum tengdum byggingu 90 megavatta virkjunar á Þeistareykjum.